Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Endiden nevbet yoq. Nikolayevka köyünde Maraçok adlı yañı modul bağçası 100 balanı qabul etecek. Havfsızlıqnı riayet etip, Qırımda kovid 19 profilaktikası içün avtovokzallarda dezinfektsiya keçireler. Amethan Kök Sultanı qırımtatar drama teatrında efsaneviy uçucınıñ yaşayışı ve qaramanlığı aqta spektaklniñ premyerası olıp keçti. Qırımda qızdıruv mevsimi oktâbrniñ 27-sinde başlanacaq. Bu aqta Aqmescit, Bağçasaray ve Aqmescit rayonları suvnen teminlenüv meselelerine bağışlanğan toplaşuvda Sergey Aksönov bildirdi. Cumhuriyet yolbaşçısı em de qayd etti ki, suv berilüv grafigi bozuluvı boyunca muracaatlarnıñ sayısı yoq derecede. По отоплению, значит, я хочу сказать, со вторника завтрашнего дня полностью начинаем подачу отопления, начинается отопительный сезон. Bundan ğayrı, cumhuriyet yolbaşçısı em de qayd etti ki, şimdilik raatlıq künleri suv berilüvi boyunca ayrı grafik yaratmaqnıñ çaresi yoq. Но это отдельно надо смотреть, по горячей воде здесь обращения люди писали, то есть в данном случае пока подавать горячую воду нет возможности, исходя из режима экономии. И здесь были обращения, уважаемые симферопольцы и крымчане, по поводу э, того, что на выходные дни э, сделать отдельный график, нет технической возможности. Nikolayevka köyünde açılğan yañı modul bala bağçası Moriçok dep adlandı. Mektepten evel müessise cumhuriy adres leyhası boyunca quruldı. Kontraktnıñ fiyatı yaqın 50 million rubleni teşkil etti. Bala bağçası zemaneviy şekilde donatılğan ve 100 kenceni qabul etecek. Tantanalı açıluv aqta bizim levhamız. Marina Tüykova egiz balalarnıñ çastlı anası. Valâ ve İra bağçağa quvana-quvana keteler. Mında olarnı em bilgiler, em de yañı dostlar bekley. Когда родились мои две дочки, две двойняшки, мы встали на очередь. Вот. Для меня это радостное событие, потому что они первый раз пойдут в детский сад. Скажите, пожалуйста, сам детский сад понравился вам? Да, очень. Красивый. Bağça dülber olmaqtan ğayrı, qaviy ve işançlı. Nikolayevka köyünde Moriçok adlı yañı modul bala bağçası açıldı. O, 100 balanı sığdıracaq. Onı eki yıl evelsi cumhuriy adres programması boyunca qurıp başladılar. Bücet 50 million rublege yaqın. В детском саду современное оборудование на пищеблоке, современный инвентарь в спортивном зале, очень современное оборудование в музыкальном зале. Поэтому наши юные воспитанники получат полную возможность обучаться по всем правилам современного образовательного стандарта. Balaçıqlarnıñ külküsi, merametli ve qayğırğan terbiyeciler. Bala bağçası endi ştat nizamda çalışa. Mında dört gruppa açıldı. Er birine yigirmişer bala qatnay. Mektepten evelki müessisede otuzğa yaqın hadim çalışa. Bugün de bugün Nikolayevkada dört biñge yaqın adam yaşay. Bu qasabada birinci ve yekâne bala bağçasıdır. Открытие модульного детского сада в поселке Николаевка полностью перекрывает очередность по данному сельскому поселению. И, безусловно, это знаковое событие для всего сельского поселения, для Симферопольского района, потому что мы поэтапно, планомерно решаем задачу с ликвидацией очередности. Lâkin nevbet meselesi daa er yerde çezilmedi. Esasen bu al Aqmescit ve Yalta şeerlerine has. Bu diger regionlarından köçip kelgen ve nevbetke turğan ailelerniñ büyük sayısına bağlı. Работают все главы администраций наших городов и районов над проблемой очередности. Ну и, безусловно, на контроле ежедневном у главы республики находится вопрос обеспечения и детскими садами, и школами, и, самое главное, горячим и вкусным питанием. Nevbetteki 100 yerlik modul bala bağçası Acı Qal köyünde açılacaq. Tantanalı tedbir noyabr ayında keçirilecek. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün Aqmescit rayonı. Arabaçıqta yürgen saqatnı öz paralarına qurğan balkon ve pandusnı bozmağa mecbur eteler. Böyle dava Kezlevde yüz berdi. Onıñ qomşusı, Moskvadan kelgen Yuqarı iqtisadiyat mektebiniñ prorektorı saqatqa qarşı mahkemege muracaat etti. Moskva sakinine saqatnıñ pandusı ve lojiyası keder etti. Bu vaziyetni bizim mühbirlerimiz ögrendiler. Divarda medaller asılı, masa üstünde kuboklar. Olar episi 34 yaşlı Dmitriy Pavlovnıñ, o, birinci gruppa saqatı. Şimdi Brânsk şeerinde keçecek yarışlarğa azırlana. Я, в принципе, в спорте всю жизнь в той или иной степени. С двенадцатого года я уже конкретно тренируюсь и выступаю. До этого было немножко плавание, естественно, занятия на спортивной площадке возле дома, брусья, турник. У меня два высших образования. По первому я программист, по второму я тренер-преподаватель по адаптивной физической культуре и спорту. Dmitriy doğğanından berli arabaçıqta. Onıñ aytqanına köre, DTSP hastalığı ekimlerge azbarğa arabaçıqnen çıqarmağa, kvartirağa ise oñaytsız ve tik pandustan köterilmege mecbur. Ev içinde tek dört ayaqqap. Başqa çare yoq, çünki yer az. Meskenni keniştilmek içün er kişi balkonnı donatıldı. Özü içün qolaysı pandus etmege deysti, amma apansızdan qabaatlı oldı, Dmitriyge qarşı dava açıldı. Mahkeme bergen Moskvadan kelgen Yuqarı iqtisadiyat mektebiniñ prorektorı Yevgeniy Salıgin, qomşuranıñ malümatına köre, Kezlevdeki kvartirasında tek yazda yaşay. Qomşu bilgine köre, qurulğan inşaatnıñ damı onıñ kvartirasına hırsız tüşünmesine telüke doğura ve dam üstüne toz cıyıla. Я предложил установить видеокамеру, сигнализацию, то есть все за свой счет, и по необходимости установить э, решетки на окна. На его окна Да. А, На что получил ответ, что то, что я ему предлагаю, этого мало, э, и он не успокоится, пока на месте пристройки э, не будет руин. Moskva aliy oquv yurtunıñ prorektorı bu vaziyet aqta tefsir becermeyim dedi. Никаких комментариев давать не буду, ситуация уже разрешена. Все решения вынесены. Осталось их исполнить. Mahkemeniñ qararı yıqmaq inşaat memuriyet mesken fondu ve qomşularnen uyğunlaştırmağanına baqmadan. Вот стоит точно такой же. У них есть э, постройка, у них есть разрешение, и никто ничего и не сносит, и ничего не говорит. Точно такой же инвалид живет. Только он, ну, наверное, на полгода раньше построил. Приехал этот товарищ, я понимаю, он юрист, он знает все законы, и каждый, мне кажется, запятую он использует в свою пользу. Но надо прежде всего быть человеком. Вот скажите, вам как-нибудь мешает эта пристройка? Абсолютно никак, она не мешает. Vaziyetni çezmek içün atta Moskvağa uçmaq kerek oldı. В феврале месяце 2020 года я летал э, в Москву в Высшую школу экономики, где работает э, сосед Дмитрия Павлова, по-человечески попытаться поговорить, чтобы, скажем так, ну, в первую очередь были нормальные добрососедские отношения. В свете того, что человек с Москвы прилетает и реально отдыхает и находится в Евпатории месяц-полтора, ну, точно это не такая проблематика, которую надо решать таким способом. Dmitriyniñ tarafdarlarında bu cemaat ve atta memurlar, amma qanun onıñ tarafında olacaqmı, yoqmı şimdi Dmitriy Rusiye prezidenti yanında insan aq-uquqları boyunca vekâletli memurğa muracaat etti ve onıñ yardımına ümüt besley. Elmaz Ablakimova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Kezlev. Belli olmağan adam Alupka şeerinde Krım-24 televizion gruppasına ücüm etti. Bu aqta telekanalnıñ mühbiri Dmitriy Popov tarif etti. Jurnalistler dağ orman qoruğınıñ territoriyasında qurucılıq aqta levha içün malümat toplay ediler. Dmitriy aytqanına köre, er kişi operatorğa çapçalıp, kameranı urıp yıqtı. А что вы знаете? Не надо. А я вам не разрешал. Я не разрешал. Ты что, совсем что ли? Я не разрешал меня снимать. Извините, Вы брали пожалуйста. разрешение на съемку? Нет, нет, Вон нет, с извините, аппарат. пожалуйста. Щ- Мы шапку Вон с заберем. аппарат. Кто разрешение давал? Мы извиняемся, мы Кто вообще не разрешение хотели. давал? Мы проходили мимо с лесничими, Вы во подошли двор залезли в частную собственность. Вон отсюда. Сейчас ноги поломаю, милицию вызову. Ворье, Что украл? Что украл, подонок? Qırımda İçki işler Nazirliginiñ matbuat hızmetinde haber ettiler ki, davanıñ eki tarafı da Yalta polislerine muracaat ettiler. Согласно поступившей информации, оба заявителя получили телесные повреждения в результате возникшего конфликта. В настоящее время оба обращения зарегистрированы в установленном порядке, проводится проверка. Bugün bütün dünyada mektep kitaphaneleriniñ halqara künü qayd etile halqara birleşmeniñ teşebbüsi boyunca bayram 1999 seneden berli oktâbr ayınıñ er dörtünci bazarertesi künü keçe. Bulğanaq köyündeki qırımtatar tilinde tasil bergen ekinci sanlı mektepniñ bilgi çoqrağında bizim mühbirlerimiz bulundı. Balalarnıñ külküsi yañğıray, meraqlı oyunnıñ sayuvlı daqqaları. Bulğanaq köyündeki qırımtatar mektebinde oquv kününiñ qızğın vaqtı. Öz odalarını talebeler yahşı bileler. Amma daa bir sevimli yer mektep kitaphanesidir. Bilgi, hayal, klassik ve ilmiy edebiyat çoqrağı. Onıñ bikesi reberliginde çalışa. Я работаю в школе уже 13 лет школьным библиотекарем. Работа мне очень нравится. Все здесь вот с Усней Сиделиловной, директором школы. С нуля, можно сказать. Öz vaqıtında ocalar ve ana-babalar özleri kitaplar ketirip, kitaphaneni yaratqan ediler. Soñra 2011 senesi grant elde etip, mında çeşit nushalar qoşuldı. Endi daimiy oquyıcılar arasında mektep hadimleri, ocalar ve talebeler. Men kitaphanege ilmiy işlerni yazğanda kerekli malümatnı almaq içün mında kelem ve mında tapam ve yahşı man işlerni yazam. Birinci, ekinci yerlerni qazanam. Raflarda usuliy ve bediy edebiyat, 8000 derslik, eki bilgisayar ve internetke açıq kiriş, talebeler derslerde qullanuv içün kerekli malümatnı tapa bileler. Oquyıcılarnıñ umumiy sayısı 367 adam. Olardan 318, bu talebeler, 36 oca ve 14 mektep hadimi. Kitaplarımız, bütün kerekli kitaplar bar ve internet arqalı eki dane kompyuter tura. Kerek kerek olsa, informatsiyanı kompyuterden, internetten almağa da çareleri bar. Bütün dünyada mektep kitaphaneleriniñ halqara künü 1999 seneden berli oktâbr ayınıñ er dörtünci bazarertesi künü qayd etile. Basma sanatnıñ qadrine yetkenler qalğanlarğa kitapnıñ emiyetligi aqta añdırmağa tırışalar. Bu sevimli masalnı ya da sevimli qaramannıñ ömüri aqqında ikâyemi? Eñ esası, kitap. Safiye Şukurova, Marina Solovyova, Asan İbragimov, Millet içün. Baraq köyünde medeniyet eviniñ kapital tamiratı yekünlenmekte, işler iyün ayında başlanğan edi. 40 bala qatnağan yedi tögerekniñ işi vaqtınca toqtatıldı. Beş ay devamında qurucılar damnı bütünley deñiştirdiler, binanıñ ög tarafını qapladılar, pencerelerni yañılattılar. İşlerniñ ketişatı aqqında bizim levhamız. İrina Çikmaröva Qırımğa beş yıl evelsi köçip keldi. Köyniñ medeniy yaşayışına birden qoşuldı. Yerli kollektivde yırlap başladı, çeşit seviyede keçirilgen kontsert ve konkurslarda iştirak etti. Tamirattan evel bina aman-aman qızdırılmay edi. Oyun dersleri içün zal donatılmağan edi. Medeniy evniñ musafirleri ise kiriş odada yerleşe ediler. Как бы не удручающе выглядел клуб, как бы он плох не был, мы все равно туда ходили. И дождь, лужи там, и все, и отопления нет, холодно, полушубочки одевали и пели. Полушубочки одевали и репетировали. Tamirattan evel binanıñ tek bir qısmı qızdırıla edi. Sılav ışılıp tüşkenini ve damdan yağğan yağmur suvlarını körmek mümkün edi. Şimdi küzgüli olacaq oyun zalını, vokal dersleri iç odanı, sportiv zalnı donatalar. Bundan ğayrı, 10 biñ kitabı olğan zemaneviy kitaphane peyda olacaq. То есть 97% отделочных работ, то, что у нас прописано по контракту, мы сделали. То есть сейчас у нас идут завершающие работы. Это укладка плитки цоколь и облицовка стен системой «Короед». Keniş sana ve 300 kreslolıq seyirciler zalı, medeniyet eviniñ ğururı kontsert zalı. Tavanda işçiler endi akustik gips panellerini yerleştirdiler. Во время массовых мероприятий к нам приходит очень много жителей наших, которые хотят и ждут нового Дома культуры, который будет теплый, уютный, просторный, где можем мы все разместиться в зрительном зале, а не в фойе, как это было İşler becerilüvi aqta añlaşma aprel ayında tizildi. Pandemiya sebebinden tamiratnı müddetten keç başladılar. Amma şimdi işler endi grafikni ozıp becerile. Регулярно на объекте э, раз в неделю проводятся совещания, э, обсуждаются проблемные вопросы совместно с пользователями, заказчиками, с подрядчиками, с поставщиками. Стараемся все вопросы э, по мере необходимости решать в рабочем порядке, э, чтобы не задерживать ни сроки и выполнять условия всех контрактов. Obyektte 35 qurucı. Şimdi olar plitka taşlarını töşeyler ve sananı qaplaylar. İşler tezden yekünlenecek. Kapital tamirat Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeriniñ iqtisadiy inkişafı adlı federal maqsatlı programma çerçivesinde keçirile. Sımarışçı İslâm Terek rayonı memuriyetinde medeniyet, kitaphane hızmetleri ve turizm idareligi sayıla. İşlerniñ fiyatı 27 million rubleni teşkil ete. Obyektniñ tapşırıluvı noyabrniñ 13-ne planlaştırıldı. София Шукурова, Илья Кутузов, Саид Влиляев, Millet içün İslâm Terek rayonı. Merkeziy avtovokzalnıñ dezinfektsiyası Qırım boyunca çalışqan MÇS baş idareliginiñ hadimleri göñüllilernen beraberlikte keçirdiler. İşlerge 5 mütehassıs ve suvarğan maşina celp etildi. Avtobuslarğa oturğan meydannı, piyadeler zonasını, parkovka yerlerini ve içki odalarnı mahsus irintinen yuvdılar. Сам автовокзал проводит, внутренними силами проводит ежедневные спецобработки. Раз в месяц они просят помощи, чтобы мы провели полную специальную обработку. Avtostantsiyalarnıñ dezinfektsiyasını MÇS hadimleri yarımadanıñ daa dört şeerinde keçirmege planlaştıralar. Благодаря взаимодействию нами с Главным управлением МЧС по Республике Крым мы такие мероприятия проводим довольно-таки часто, значит, не только на основных ведущих объектах транспортной инфраструктуры, но и на периферии Крыма. Keriçte Halqara birdemlik künü arfesinde Человек, познающий мир adlı on ekinci Bütünrusiye kinofestival açıldı. Tedbir yarımadamızda endi yedinci kere ötkerile. Festival aqqında Sultaniye Bakkal tarif etecek. Festival Rusiye çıqarılğan oyun ve vesiqalı filmler numayış etile. Olarda büyük memleketimizde yaşağan halqlarnıñ yaşayışını aks etile. İştirakçilerge qıymet kesmek içün jürilerniñ eki terkibi tizildi. Jüri azalarından biri sovet ve rusiyeli aktrisa Larisa Lujina. O qayd etti ki, böyle festivaller seyircinen qonuşmaq içün acayip bir imkândır. İnsanlar içün bu yañı kartinalar körmek fursatıdır. Картина в прокат выходит очень тяжело, а здесь такая есть возможность посмотреть только что созданные произведения. Это здорово, и поэтому я считаю, что это необходимо, и хорошо, что этот фестиваль сегодняшний состоится. Kino tedbiri Qırımda keçirilgeni tesadüf degil. Cumhuriyette 175 milletniñ vekilleri yaşay. Onıñ içün Qırım sakinlerine bu mevzuat pek yaqın ve añlayışlı. Festivalde kösterilecek filmler büyük diqqat ile seçildi. 300-den ziyade müellif arasında saylavdan tek 32 film keçti. Festival iştirakçileri arasında em belli rejissörlar, em de debütantlar oldı. Такая тенденция сейчас идет и в документальном кино, да и, да и в игровом, кстати, в, особенно, в особенности, что дебютанты делают очень интересные картины, очень своеобразные, очень свежие и получают многочисленные призы. Zenaattan olğan iştirakçilerge qıymet kesmek pek mesüliyetli ve ağır vazifedir, dep itiraf etti teatr ve kino aktörı Mihail Mamayev. Onıñ sözlerine köre, rusiyeli kinonıñ seviyesi ket-kete köterile ve dünya kino istisalında belli gigantlarnıñ seviyesine yetmek içün bar küçnen tırışmaq kerekmiz. И поэтому здесь нужно не помешать, нужно не отбить охоту у молодых режиссеров снимать кино, заниматься именно этой профессией, а не уйти в какие-то более прибыльные профессии. Поэтому смотрю, смотрю все фильмы потихонечку, отсматриваю по чуть-чуть, вникаю и надеюсь, что выберем самых достойных. Festival Rusiye ve Qırım vezirliginiñ qol tutuvı ile keçirile. Город-герой Керчь радушно принял второй раз уже этот фестиваль. Он шел по нескольким городам Крыма, вот сейчас уже второй год подряд, потому что год памяти и славы, и мы решили, что именно в этот год в город-герой должен принимать этот фестиваль. Конечно, жизнь внесла свои коррективы с точки зрения формата фестиваля. Многие мероприятия, это творческие встречи, какие-то презентации будут проходить в онлайн-формате. Kino premyeraları Kerçniñ Korabel ve Ukraina adlı kinoteatrlerinde keçecek. Bundan ğayrı festival Yedi Quyu rayonı ve Kefe şeerini qaplap ala. Konkurs programmanıñ episi filmleri anda da kösterilecek. Seyirciler ilk sefer taqdim etilgen filmlerni bedava körip, oktâbrniñ 29-unace eñ yahşısını seçe bileler. Sultaniye Bakal, Vitaliy Golubev, Millet içün, Keriç. Путеводная звезда Амет-Хана Султана Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphanemizde yaş oquyıcılarnıñ icadiy işleri boyunca cumhuriy yarışınıñ neticeleri belgilendi. Tedbir hatıra ve şan-şüret yılına bağışlandı ve Medeniyet vezirliginiñ qol tutuvınen ötkerildi. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. İstidatlı Qırım uçucısı aqta qırımtatar tiline tercime etilgen üç daqqalıq video. Ermeni Bazar şeerinden kelgen Yana Taranenkonıñ işi eñ güzel olaraq tanıldı. Путеводная звезда Амет-Хана Султана adlı yarış aqqında qız çalışqan yerinde bildi ve birden iştirak etmege niyetlendi. İşniñ esas mevzusı olaraq uçaqlar sınavcınıñ birinci cesaretini seçti. Больше времени заняло, конечно, материал. Очень много смотрели фильмов, очень много читали книг, очень много просто в интернете информации. Само видео мы снимали недолго, 3 дня, и монтировали тоже 2 дня. Вот мы, наверное, около месяца, может, полтора месяца только искали материал. Yarışta Fevzi Yakubov adına sanat fakülteti de iştirak etti. Üyken oca İrfan Nafiyevniñ sözlerine köre azırlıq bir yıl qadar devam etti. Ekspozitsiyanı studentler Amethannıñ 100 yıllığına azırladılar ve endi niayet. Ebet, Gasprinskiy adına kitaphaneniñ kiriş zalında uçucınıñ portretleri asılı tura. Onlarca resimlerde onıñ ömür yolu aks etildi, uçmağa azır etken ösmürlik çağından başlap, parlaq uruşlarına barğance. На эту тему, я думаю, еще мы будем работать и будем уже по-другому подходить к этой теме. Не просто вот портретная часть, а различные композиции, я думаю, будем делать. Jüri azaları eñ evelâ originallikni, icadiy yanaşuvnı ve malümat taqdim etilüvde yañı usullarnı közde aldı. Tamam bu kriteriyler Aqşeyhten kelgen Sofiya Makarovğa yardım etti. Я изучала биографические данные, то есть когда родился, где служил, где работал, как погиб, при каких обстоятельствах, вот. Amethan Sultannıñ şahsiyeti ve onıñ aqta hatıra iç kimseni pervasız qaldırmadı. Bu insan yarımadanıñ çeşit köşelerinden toplanğan yaşlarnı birleştirdi. Altmıştan ziyade icadiy iş, bu em bediiy eserler, resimler, em de multimedia leyhaları. Победителей мы определили семь. И конкурсной комиссией было принято решение не давать дипломы первой, второй, третьей степени, как мы предполагали, потому что имя Аметхан он всегда останется первым. И для земляков, и для народа он всегда будет первым. Думаю, ребята получили дипломы призеров. Yarışta em de Aqmescit rayonınıñ ve Ermeni Bazar şeeriniñ korrektsion mektepleriniñ talebeleri iştirak etti. Olarnıñ işine başqace kriteriyler boyunca qıymet kesildi. Ğaliplerni Amethan Sultan, qaraman efsane adlı oquv konferentsiyası çerçevesinde taqdirlediler. Bu tedbir onlayn formatta keçti. Naciye İsayeva, Seit Velilâyev, Millet içün. Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde Amet-Han Kök sultanı adlı spektaklniñ premyerası olıp keçti. Seyircilerge Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amet-Han Sultan öz parlaq ömürini nasıl keçirgenini ve duşman ile küreşkenini kösterdiler. İlk kösterüvde mühbirimiz Güzel Mambetova da bulundı. Teatr içün vesiqalı spektakl yañı yöneliştir, mında hata qaçırmaq ya da bar küçnen çalışmamaq iç de mümkün degil. Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı, uçucı-sınavcı aqta samimiy şekilde tarif etmek içün aktörlar çoqtan azırlıq kördiler. Нам хотели показать, что как, насколько любили, дружно относились к нему с любовью эти сослуживцы. Хотели показать небольшую шуточную как бы сцену, где как бы война войной, а человеческие как бы качества, человеческая жизнь, она все по-любому остается. Spektaklde duşmanğa qarşı küreş nasıl alıp barılğanı kösterile, Amethan Sultan öz qısqa, amma parlaq ömrüni nasıl yaşağanı aqta tarif etile. Dramanıñ rejissörı Aliye Temirkayayeva ögüne mürekkep vazife qoydı, öyle bir spektakl yaratmaq, onıñ üzerinde fikir yürsetmek ve eñ esası, onı yürekten is etmek. U nas poluçilsâ spektakl ot litsa Amethana. U nas na stsene rabotaet Amethan, ego vospominaniya. Kakoy-to element v ego jizni, kakaya-to vstreça, kakaya-to detal, kotoraya podtolknula ego na eti vospominaniya. Baş qaramannıñ hatırlavları tuvğan Alupkadan başlana. Qaramanlardan eñ küçügi oğlançıq, o Amethan Sultannıñ babası rolüni oynay. Horoşaya rol, ya oçün rad, to, çto mne rol takaya dostalas. Qaraman ilk uçuvını, sevgi ve ğayıplarnı başından keçire. Bir maalde tuvğan halqnıñ taqdiri onıñ şahsiy taqdirine çevrile. Anketada qara tamğa olğan qırımtatar satırı onıñ taqdirini deñiştirdi, amma boysundırıp olamadı. Vot zakonçitsa voyna, otvezu ya vas k sebe na rodinu, v Alupku! Spektakl seyircilerni öz adetten tış sanalaştıruvnen ayrette qaldırdı ve bir kimseni pervasız qaldırmadı. Naciye İsayeva, Güzel Mambetova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.